Herkese merhabalar. Ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok hoşunuza gidecek yumuşacık sütlü ekmek tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce ekmeğimi kesip iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten pamuk gibi. Ve bu görüntüyü gören herhalde videoyu sonuna kadar izler. Tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabına 8 gram yani 1 yemek kaşığı mayayı ekledim. 1 yemek kaşığı toz şekeri alıyorum. Ve onların üzerine 200 milim ılık süt ekledim. Yine 200 milim ılık su ekliyorum. Şeker eriyene kadar iyice karıştıracağım. Şekerim eridikten sonra tam 4 su bardağı un kullandım. Yani 480 gram. Ona göre ununuzu yine de kontrollü bir şekilde videoda gördüğünüz gibi parça parça ekleyin lütfen. İlk olarak kaşıkla karıştırdım. Şimdi kaşığı çıkarıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Unumun tamamını ekledikten sonra hafif böyle ele yapışan bir kıvamı var. Ve bu aşamada 60 gram oda ısısına gelmiş tereyağını ekliyorum. Lütfen sesim için kusura bakmayın. Neden olduğunu bilmiyorum ama bu aralar sesimde ufak bir kısılma oldu. O yüzden sesim için sizlerden özür diliyorum. Hamurumun tereyağını ekledikten sonra 1-2 dakika yoğurdum. Ve yoğurmuş olduğum hamurun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra yine 1-2 dakika yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Hafif ele yapışan bir kıvamı var. Ve kapağını kapatıp 1,5 saat mayalanmaya bırakıyorum. 1,5 saatin ardından hamurum gayet güzel mayalandı. Hafif un serperek ilk olarak maya kokusunun çıkması için hamurumu toparlıyorum. Yine tezgaha un serptim ve hamurumun hepsini tezgahın üzerine aldım. Hamurun üzerine birazcık un serpiyorum. Tam yarı yarıya olmasa bile bir tarafı biraz büyük, bir tarafı da biraz küçük olacak şekilde hamurumu ortadan ikiye böldüm. Büyük kalan kısmı videoda gördüğünüz gibi elimle bu şekilde biraz asılacağım. Ve lütfen videoyu dikkatli izleyin. Bu şekilde koyacağım kalıba göre hamuru katladım. Yaklaşık 28-30 santim uzunluğundaki bu gördüğünüz kabıma yağlı kağıt koydum. Ve hazırlamış olduğum ekmek hamurunu kalıbımın içerisine koyuyorum. Diğer ekmeğimi de hazırlıyorum. Kalan hamuru istediğiniz şekilde bir ekmeğe hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekil yapmak istedim. Şimdi ekmeklerimin üzerine şekil verme aşamasına geldim. İlk olarak eşit büyüklüklerde kesikler atıyorum ekmeğimin üzerine makasımla.
Ve yine makastan yardım alarak kestiğim kesikleri bir sağa bir sola olacak şekilde yatırıyorum. Ufak bir hatırlatma, lütfen videomu buraya kadar izleyenler bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum yaparlarsa, like atarlarsa, videomu paylaşırlarsa çok sevinirim. Şimdi küçük ekmeğimin üzerine de bu şekilde kesikler atmak istedim. Sizler de gönlünüze göre şekil verebilirsiniz. Ekmeklerimi tepsi mayası olması için üzerlerini kapattım ve en az 1 saat beklettim. 1 saat beklettiğim ekmeklerimi önceden ısıtmış olduğum 190 derece fırında 25-30 dakika pişirdim. Ve fırına koyuyorum. Ekmeklerim pişti. Harika görünüyorlar. Kenarlarından bıçakla bu şekilde yapışan yerlerini çıkardım ve sıcakken ekmeklerimi temiz bir bezin üzerine geçiriyorum. Hazırlamış olduğum sütlü ekmeklerim hazır. Sizlere daha yakından gösteriyorum. Altı da üstü de gayet güzel pişmiş. Birazdan 2 ekmeğimi de kesip iç dokusunu sizlerle paylaşacağım. Tamamen içini çekmiş, gerçekten pamuk gibi olmuş ekmeklerim. Mutlaka bu ekmek tarifini deneyin ve bana yorumlarınızı atın. Yine güzel bir videonun sonuna yaklaştık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.